martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mga ramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiyay. Marasini roha mahodihami, toddimi manami at diroha ng pikiran nami. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangia nga dihita, ima turpuk epistel, tuminggu na pasapululima hodung Trinitatis, tersurat di Pesalmen 148 ayat 1 sahatu ayat 14. Tapai huti hukma dirohata, hujaha madihita. Tikting madokol langit dohot tano mamuji debata. Haleluya, puji ma Jahoba, hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana sude hamu ale akka suru-suruanna. Puji ibana sude hamu ale akka paranganna. Puji ibana ho ale mataniari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale bitang akka namar sinoddangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni parlangitan dohot hamu ale akka aik na di atas langit. Ikon pujion nasida maguarni Jahoba, ay madokon ibana jadi tartopa manasida. Jala ibana pahot akka nasida rodi saliling nililingna. Dibahet dosa da aturan jala dak halau sasa. Puji ma Jahoba, hamu ale akka sian tanoon, akka binatang di laut, rodi sude akka lung. Ho ale api dohot abolas, rodi timus haba-haba na pasauton hatanay. Hamu ale akka dolok, dohot sude akka robean. Hamu ale hau akka namar parbue, rodi sude hau ares. Ho ale binatang dohot sude pahapahanan, akka gulomit, rodi akka pidong namar habong. Hamu ale akka raja ni tanoon, dohot sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai, rodi sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ale akka doli-doli, dohot namar baju pe. Hamu ale akka na tua-tua, rap dohot akka nabajar. Ikon pujion nasida maguarni Jahoba, ay sasada guarna idon na tumibul. Diatasi hamulion na ido tanoon, dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di akka nani asianna, di akka anak ni Israel, bang soha solhoton nai. Haleluya. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, marujahan tuha porseaon ni halak Kristen, dang ro manang dang tubuh boti muncul dengan sendirinya hasianganon dohot nasa isina. Natinopa ni debata do hasianganon manang tanoon rodi isina songon parbue panupaon ni debatado. Nunga sikop ulaon ni debata di panupaon na tuhasianganon. Ibana dong se na mga ramoti manubus
pai baruhon jala pasikopon saluhut na tinopana. Nuaing tugas khusus di pasahat debata tu jolma songon bukti hataridaan ni pamujion ni jolma tuha tibulon ni guar ni Tuhani. Ima asa jolmai mengeradoti jala melestarikan lingkungan. Hurian itu hatta sikapon majau jolma asa memperlakukan alam dohot memperlakukan tanoon dohot denggan asa marguna tanoon tuha perluon ni jolmai. Dakola tuha perluan ni jolmai tanoon ubah di topa debata nasa na manggulmit di tanoon huhut marpinopari. Alai parpinoparion ni nasa na manggulmit di tano ope naing do patuduhon hasikopon dohot kesempurnaan ni hati bulon ni debata. Hurian itu hatta nasa na manggulmit di tanoon naing patuduhon hati bulon ni debata. Lapatanna panopau ni dakolan tu hinariko ni jolma di tanoon doho do tuha porluan ni makhluk na asing. Ido ubana sangat wajar do molo jolmai mengaradoti jala mengelola alam doho denggan jala sikapomma nama cai di halomohon ni Tuhani sian jolma jala odo-odolan nang jauh-jauh ni turpuk jamita sadarion tuhita atong dia masih patu pauta molo takas diodolhon di topik mingguta sude ditopa marhite Kristus. Alani i marhite turpuk jamita sadarion pinomat adong madua nama carikot si putih hatta nagabe parsiajaran na arga dihita. Tapuji ma debata ala ibana manoppa portibion. Hurian itu hatta mamuka sian ayat sada 1 ayat 5 diarahon sadok portibion na tinopani debata lahu mamuji ibana. Di ayat 5b dipaboa puasa ikon mamuji Tuhani alusna ima pujiot Tuhani ala ibana manoppa portibion. Didok pujion nasida maguarni Jahuba ay madokon ibana jadi tartoppa ma sasude. Tama ibana pujion ala huasona na soha tudusani ay holam marhite hatana sabbing majadi portibion dakolat ditoppa asa sonang na tinoppanai asa dinggan jala maratur portibion dilehod do sada aturan ima natar surat di ayat onomi nataguari ditikion ekosistem. Sonang portibion molo olo jolmai mengaramoti ekosistem. Sonang sude na tinopai molo dang dirabasi jolma hau ditobak dang masa aik magudang manang banjir bandang. Sonang maakadurbia ditobak molo so dirabas jolma tobak. Dang sudah eme gagatan ni bagudung au sugari unang dialangi jolma uluk. Ala swadong be uluk ima predator mangalang bagudung lamma mopar ma bagudung manegai eme di hauma. Ala ditebaki pidong danga dong be na mangalang si hapor lamma mopar si hapor
manggagati bulung ni aka suasuanan. Di toppa de bata portibion, di lehon ekosistem, di toppa suasuanan na gabe ubat, alani i, tama sude na tinoppa ni de bata mamuji ibana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta, tujuan ni puji-pujian ni ima lahu makatidakkon pabbahenan ni Tuhani. Alalas roha di pabbahenan ni debata gabe pabuah-buah may tudongan ima taringot tuha guguon ni halongangan na binahenap. Ala halongangan ni debata do pabbahenan na hinatidakkon tu portibion pabuah jahu bado si toppa portibion dohot haroroan manang sumber ni pangurupion. Puji-pujian ni marsakap pabuahon manang mewartakan songon nataida di ayat walu. Di pabotohon tu portibion paboa na burjudo Tuhani. Pinuji-puji Tuhani laho pabuahon haburjuon na tu portibion. Ala haburjuon nai pinabotohon tuna asing ibana do natama si sobaon. Marhite puji-pujiat tai ta arahon portibion manada Tuhan na gogo jala na burjui. Huria na hinaholongan ni Tuhatta binoto mamuji Tuhani ala pinarhatopot pangurupion na jinalo. Binoto madok mauliate ala pinarhatopot gudang hagaleon niba. Halak na sadar di hagaleon na dohot di keterbatasan ni kemampuan na do naringgas mamuji Tuhani. Dang taboto mamuji Tuhani ala dang ta sadari gudang ni hagaleota dohot ala dang ta tadda hahurangatta. Dang taboto mamuji Tuhani ala holan hakta nata paingot-ingot hape kewajibatta na gudangi dang ta ingot. Jo dang ta ingot kewajibatta mamuji Tuhani. Lupa hita mamuji Tuhani ala say natabahen dohot nata ulahon ta bilang-bilangi. Hape nabinahen ni Tuhani na ubalgasian natabahen dang tabilangi. Dos doi dohot sada berita nama saon. Si Doni sada danak nama rumur 7 tahun. Ringgas mangurupi natorasna. Alai ala say dibereng ibana ganuk bulan pangurupi na dijabunai majalo gaji marpikir ma ibana. Buasa pangurupi namion ganuk bulan majalo gaji. Hape au dak ya majalo gaji. Burjudo au mangurupi omakku. Manangaha disuruh huula hoddo. Dangadil omakkon. Ninna ibana di bagasar rohana. Di sada ari dung dibereng ibana majalo gaji pangurupina na dijabunai berontak ibana di rohana. Dibuat ibana harotas. Dibahen surat tu omakna. Didok. Omak buasa pangurupina dijabuon ganuk bulan majalo gaji. Hape au dang. Omak saonari ikon lehonommu upakku. Nah di hari Senin disuruh hoa manuhor sira tu warung upakku 2.000. Hari Selasa disuruh hoa menimir sipatuni bapa upakku 2.000. Nah di Rabu manu cipiring au lehon upakku 2.000. Hari Kamis upaias do kamar mandi upakku 2.000. Hari Jumat usahapu do alaman upakku 2.000. Hari Sabtu disuruh hoa manuhor miak lapu lehon dia 2.000. Pungu masude
10.000 hatop garar saunari. Dungi dipeyakon ibana masurati ditoruni plastik tutup meja makan. Dungi masuk ma ibana tu kamarna huhut mangitip ibana siani tu meja makani. Titiki mami ako sayur nani lopano maknai tarbereng sama surati. Ditiki maja surati tangis mau maknai ala asi rohana di Sidoni naso mangatusi hajong-jonganna dijabui. Ditiki tangis o maknai lasiam marohani Sidoni i mernida siak kamarna didok rohana. Nah, baru sekarang mama sadar kelemahannya. Diripu tangis ni o maknai ala naung sadar di kelalayanna. Dungi dibuat o maknai maharotas sebulung mamalos surat ni si Doni i. Didok disurati. Doni anakku sayang. Saya tahu Doni itu anak yang baik. Senang membantu orang tua. Tetapi Doni harus sadar Doni bukan pembantu di rumah ini. Doni adalah anak mama dan bapak. Kamu beda dong dengan pengurupi yang ada di rumah ini. Doni harus tahu mama sudah banyak berkorban untuk Doni. Ketika Doni lahir, mama dioperasi di rumah sakit bersalin. Biayanya 5 juta. Balat jom satu sonari 5 juta. Ya ada Homar Sahid jala opname di rumah sakit. Ugarar biayana 5 juta. Mainanmu mamuk kasihan umur 2 tahun ko satu sonari 5 juta. Pakaianmu siam mamuk bayi ho satu sonari 5 juta. Uang masukmu tu taman kanak-kanak do uang sikolam 5 juta. Uang masukmu tu SD dohot uang sikolam 5 juta. Pungu masude 35 juta. Alai dan pola gara romwe anakku hasian. Kewajibakku do mangalehoni itu ho. Dungi di pihak masurati ditoruni plastik taplak meja makani. Dung dibereng Sidoni di pihak surati di mejai melojong ma ibana membuat ala diripu dapat kepeng ibana. Hape dung dijaha tangis ma ibana ala naung sadar asing do hape pangurupi na dijabunai sian ibana. Tangis ibana ala naung diboto gumodang do hape nabi nahin ni omak na tu ibana sian nabi nahin na tu omak na. Didapot to Sidoni ma omak na dihaul huhu didok. Maaf ya mamaku sayang, saya silap. Huria nahin na holongan ni tu hatta songoni mahita jut maradop Tuhani. Sai tapangasahon na tabahit tu Tuhani. Hape ubal gado nabi nahin ni Tuhani tu hita. Sian na tabahin tu Tuhani. Alani i manok tong mahita memuji ibana. Napadua homa huria nahin na holongan ni tu hatta parsiajaran na arga si putih hatta sian turpukon. Tapuji ma Tuhani ala diramoti hita. Dipuji parpesal menodo Tuhani ala dang hadodoan hati bulonna. Pujiot Tuhani ala akabarita ni halongangan do nabi nahen nai dohot ala pardinggan basa bulun ibana. Pujiot Tuhani ala dang hadodoan huasona. Pujiot Tuhani ala dilinggomi ala disarihon natinopana. Dakolat ditopa, dakolat disarihon, dakolat diramoti, alai dibela, diodingi sian najahat. Adong doya berita namasa, disada kebaktian syukuran, ala malum siap parsahiton sahalak rues ni huria, didok
na malum siap parsahitoni di panidang yonna. Dung malu mau sian parsahitokon lam huboto ma argani hosa nani lehon ni Tuhani. Lam huboto ma argani hosakon ala saliling sebulan now opname di rumah sakit koma dan sadar diurupi au marhosa marhite bantuan pernapasan oksigen dohot nitrogen. Argani oksigen saliter 25.000, nitrogen saliter 10.000. Sadari ikon masuk tuau 280 liter oksigen dohot 10.376 liter nitrogen. Molo sadari au menghirup oksigen dohot nitrogen ugarar ma 125 juta rupiah. Sebulan ugarar 125 juta hali 30. Ima 5.550 juta. Molo 3 bulan au dibantu dohot oksigen gararok kuma 10.650 juta. Molo setahun gararok kuma 66 triliun. Molo 60 tahun songon umur hunuai gararok kuma dakkabilang ape. Au sugari si gararok kosakot Tuhani seliling umur 60 tahun au marutang ma au Tuhani lebih sian 3 triliun. Ima basa ni Tuhani tuau dohot tuhita sude. Dilehot tuhita hosa na dau marga dumenggan sian oksigen dohot nitrogen. Gratis do dilehot Tuhani tuhita. Ido nahu halason dung malu mau sian parsahitokku naposai. Huboto argani hosa nani lehon ni Tuhani. Alani tama au madok mauliate tu ibana si lehon hosai. Marhite hamalumonna siap parsahiton na naposai boy ibana makatidakon tu akadonganna bohado asa mangarga hokosa nani lehon ni Tuhani huhut maka molete hosa tu Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhata sitong doi hosatai do artata na umarga di lehot Tuhatai molo tarimangi tung hosatai do na umarga di nguluan ay molo dung diusat hosatai siap pamatang taon somararga behita bake nama hita gudang pe artata gudang pe sinamota torop hagabeota molo dung diusat hosai molo marsait-sait tita danga dongbe argani sinamoti alani isa sitong na ganuk manugut disidungo hita ikut jumolo mahita mamuji Tuhani ala disido pe hosatai unang parjolo talului sarapapagi halai parjolo hita martangiang mamuji Tuhani ala disido pe artata na umargai ima hosatai atong tapuji ma Tuhani ala dilehot tuhita hosa hanguluan tapuji ma ibana ala dipagajang dope hosata. Tapuji Tuhani ala diurupi hita mamake balajota na saotiki sai holsoak kita madok bohado hami pa cukupon gaji na saotikon hape boy do tabolus bulat tu bulan boy hita manupahi adat ni dongata boy do anak kota marsikola sahat tu perguruan tinggi da basa ni debatadoi da debatado na patukon balajota na sautiki manupahi ulaut na gudangi sai holsoak kita otik balajota hape boy do hita mabagi na sautiki tu ulaun na gudang ima pangurupion ni Tuhani atong tapuji ma ibana ala diajari hita mamake na otiki amin martangiang mahita
Mau liate di ho Tuhan. Dia sini rohami naung siko mano pangulu nami do sianganon. Manarihon narikot di panguluan nami. Alani i tama situ Tuhan memuji ho seliling di ngulu nami di Portibion. Marsangak maho Tuhan. Ajar-ajari kami, paingot kami, asa sai huboto kami, maka tidak kon jala maka mulai tehon denggani basami. Amin.